Pemirsa, Anda kembali menyaksikan informasi terkini Jambi 28 TV bersama saya Agus Sorinabar. Pemirsa, kejadian angin kencang disertai hujan deras menerjang wilayah desa Kampung Pulau, Kecamatan Pemayung, Kabupaten Batanghari, Jambi sekitar pukul 5.30 WIB. Cuaca ekstrim tersebut menyebabkan kerusakan material bangunan di wilayah tersebut. Tim gabungan yang terdiri dari TNI, Polri, BPBD, dan masyarakat setempat turun tangan untuk membantu membersihkan puing-puing bangunan yang rusak akibat bencana ini. Meski tidak ada korban jiwa, 3 santri mengalami luka-luka pada bagian kepala dan lengan atas akibat peristiwa tersebut. Kerugian material diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah. Menurut Nizam Muhdi, pengurus pondok pesantren Umul Masakin, saat kejadian para santri sedang melakukan aktivitas olahraga usai sholat asar dan tidak berada di asrama, sehingga jumlah korban dapat diminimalisir. Kejadiannya pada asar kemarin, hujan beserta angin kencang, sehingga beberapa bangunan kita pondok pesantren, bangunan asrama 7 unit, 9 unit untuk putra, 2 unit untuk putri, yaitu lagi asrama guru itu 5 unit, dan 3 tempat ruang belajar rusak berat. Jadi total seluruhnya berapa ini? Berapa unit? Jatuhnya tambah 1 gudang jadi 6 unit. 6 unit itu ya. Ya. Oh, pas saat kejadian santri-santri sedang apa ini, Pak? Habis sholat asar, mereka lagi ada yang olahraga, ada yang apa, sehingga mereka tidak banyak berada dalam asrama. Jadi pas kejadian sontak santri-santri langsung masuk asrama itu ya? Dia yang berada di lapangan tempat mencari tempat yang aman, dan juga yang ada di asrama mereka juga cari keluar dari asrama untuk cari tempat yang aman. Pak, mungkin ada santri-santri kita yang mengalami luka atau seperti apa, Pak? Pasca kejadian. Kalau luka berat alhamdulillah ada, cuman ada 1 orang tadi malam yang luka ringan. Alhamdulillah sudah kita bawa ke klinik, dan alhamdulillah keterangan dokter tidak ada apa-apa. Santri yang mengalami luka diperbolehkan libur selama 2 hari. Beberapa asrama santri mengalami kerusakan. Namun, proses belajar mengajar tetap berjalan dengan memindahkan kegiatan ke aula dan masjid. Kerusakan paling parah dilaporkan terjadi di daerah Kecamatan Pemayung. Anwar selaku pengelola bencana menyebutkan bahwa timnya masih melakukan pendataan terhadap jumlah rumah dan gedung yang rusak. Anwar berharap proses perbaikan dapat segera dilakukan agar para santri dapat kembali belajar dengan nyaman. Meskipun upaya ini memerlukan dana yang cukup besar untuk pemulihan bangunan yang terdampak. Untuk saat ini kami belum bisa merilis atau memberi keterangan sebanyak berapa jumlah rumah, karena anggota saya masih dalam pendataan. Nanti mungkin selepas dari pendataan itu baru bisa kami beri keterangan. Untuk kerusakan parah ini kan terjadi di mana ini, Pak? Ini untuk kerusakan yang parah ini di pesantren untuk putra. Ini putra. Ini kalau yang kita lihat di belakang ini itu kita kategorikan ini sudah rusak berat. Tapi masih ada lagi pesantren yang lain, itu memang itu uniknya sudah kami cek tadi malam bahwasannya itu rusak ini. Pak, kabarnya ada beberapa santri yang mengalami luka, apa benar itu, Pak? Benar, itu di pesantren yang di sini ada 3, cuma itu lukanya luka ringan. Kemudian pesantren yang lagi itu ada 2 orang, itu lukanya luka ringan. Dari Kabupaten Batanghari, Jambi, Ilham melaporkan untuk Jambi 28 TV. Pemirsa, demikian informasi untuk saat ini, dan nantikan kami kembali dengan informasi terkini lainnya. Saya Agus Sorinabar, sampai jumpa.